Oh. Oui. 15 ans. Je suis commencé. Et après, si c'est trop fort, le compteur. S'il est trop fort, vous avez du 10 ou moins pour cliquer en fait. Il y en a des... Bonjour madame. De quoi? C'est dégueulasse, ils ont la pierre à chaque fois. Oui. Ben, madame travaille, monsieur bavarde. C'est ça? Voilà.
40 là. Là-haut, c'est un des premiers jardins familiaux. Ah oui, c'est l'un des premiers. Et grâce à casque, elle est pas morte. Sinon, là, j'y vais, parce que je sais pas. Ah ouais, non, je sais pas trop, moi. Bonjour madame, ça va? Zébra. Ah oui, c'est vrai. J'ai compris pourquoi tu m'as Moi, j'adore les missionnaires en bas. Je suis pas en bas, je ne sais pas comment j'adore. Ça c'est la noire et la green zebra, c'est un petit... Diciamo quando ci viene un annuto vuol dire
Ah, mais il est bon garçon. Ah oui, Sébastien aussi. Hein. Ah, Sébastien, ça fait longtemps que je Il y a longtemps que vous l'avez Ah pas oui, vu. oui, ça fait 6 ou 7 ans. Non, puis de toute façon, j'ai jamais eu le temps de m'arrêter. Il y a un concert samedi pour 21 minutes. Ah ouais. Et puis, ils font la première de violence, ils nous envoient. Oui, je sais. Mais il me semble que si on ne persiste pas dans cette direction, on n'ira jamais bien loin. Mettez vos lunettes. On y va, ouais. C'est au moins 15 centimes. Non, il a eu 50 ans. Ouais, et du Huawei. C'est comme les J6, mais j'ai pas reçu le J6. Le J6, normalement, je l'ai reçu en 30 Au Gabon. Donc il y avait 5 au Gabon, donc je suis allé un peu au Gabon. Après il est retourné à Bayonne. Et là il y a même pas 15 jours qu'il est aux États-Unis. Même pas de s'excuse, ni rien du tout. Hein. Vous m'en parlez? Merci.